Happy Sabbath. Happy Sabbath. Kal khat sung tawntung pawhna, sepna, bawlna panin ah hong gualzawhpih in ah, tuni in ah i muh ngei nai loh a ni Sabbath ni siangtho hong musak, hong zangsak i vekpi in ah biak Pasian minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Hoih semsem mate. I vei le i tak a tute kiangah hoih semsem ci ei na kici un la, Topa thupha hi na kici vo. Ok, lungdam ei. Topa in ah mimal kim a hoih semsem ding le ama thupha a sang semsem Topa in thupha hong piasuk ta hen. Mi tampite in hih bang hun hoih hun nuam zang nuam mah ta se leh zang thei lo. Nang le kei in ah hun hoih hun pha i zatte Topa tung lungdam ko ngiat ding. A lim a al i ciap theihnate, nisim naisim, zingsang, zing hong thosak, na hong semsak, inn hong tungkiksak, tuate Topa hang bek ahih manin ah Topa tungah tuni in ah, tuni device service hun ah Topa hoihnate lung ngai ngiat ni ci-in ah khat vei kizawn nuam hang. Patna la dingin ah ZBC 487 lam a kate na zonsak khol un la. Tuni in ah ZAC pawlpi ah khat vei kong kikhopna hi a ci i om a leh hehpih takin hong kiding in la, meisetna khat bawl nuam ahih manin ah hehpih takin hong dinsak in. Om hiam? Min? Sangno. Sangno. Minpi? Thang Deih Sang. Kawlgam ah koi a teng? Kawlpi ah. Kawlpi ah. Malaysia koi tak a om tu laitak? Kician nai lo. Kician nai lo, ok. Pawlpi ah leh? Seven Day mah. Ok, nak lungdam lo, khut beng ziahziah ni guai. A dang om lai diam? Om lai ei maw, om lai maw, ding maw, ken sam ziau ding ka hi. Pawlpi mite nong thei nuam lo ei maw? Min? Lian Nu. Kawlgam ah tenna? Tedim ah. Tedim ah. Malaysia om nai leh? Hartamas 2 ah. Hartamas 2 ah. Pawlpi? Seven Day. Ok, nak lungdam, khut beng ziahziah ni, khut beng ziahziah ni. Happy Sabbath. A dang i om lai diam? Om nawn kei dia leh, om lai mate, hong ding vung, ding vung, koi mai ngal mahmah ding. Min? Tuang Hoih. Tuang Hoih, minpi? Khai Lam Tuang. Ok, Kawlgam ah omna? Talek. Talek. Pawlpi? Seven Day. Seven Day. Malaysia omna? Pandan Jaya. Ok, nak lungdam lo, khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. A dang e leh, om zo lai diam? Lungdam mahmah hi. Mailam hun ah Topa in ah nasep hoih, nasep pha, Sabbath off day te le ama maipha zong dingin ah biakinn siangtho Sabbath sim, Sabbath sim in ah a zuan zo dingin mimal kim le maithak khempeuh zong Topa in thupha hong piasuk ta hen. Tu-in ah lamakaite i lamakaihna tawh patna late a zomto hi pah ding hang. I den lamin Topa min phatna nei nei guai. Kalsuan simin Honpa ka mai-ah pai hi. A itna khut tawh hong makaih a, Kalsuan simin Topa nangmah kong pia hi. Nangmah tawh tonkhawm nuam ka sa, kalsuan simin a hong it ding ka thei a, a sang zaw a hong paipih tawntung hi. Minthanna, vangliatna le ukzawhna tawh kidim a nisim naisim ka nuntaknate hong cing kem ka biak uh Topa Pasian. Ni guk sung tawntung na sem in ah ni sagih ni na tawlngak ni kote zong na tate nangmah tawh Topa tawlnga khawmin kong pai laitak un hih biakbuk sungah khatvei na mainuai ah ki-ap theihna hunpha nong piak manin lungdam hi ung. A masa in ah kong kunpi uh mawhna, khelhna le ngaihsutna hilh uhte khempeuh hong paihkhiatsak inla, mawhmaina hong pia inla, kong it kong thumnate a gim a namtui in hong sang in. Tuni in ah Topa aw, kote hih bangin ah suakta takin nangma mainuai ah kong kikhop theih uh hangin, na Topa na Sabbath siangtho ni a nangmah biakpiakna nei thei lo ahi cidam lo ahi zongin ah Topa buaina tuamtuam tawh om na tate nangman na cing na kem inla, amaute zong hun khat ciangin ah nangmah tawh biakpiakna nei khawm thei dingin ah hun hoih hun phate hong pia kik lai ta in. Tua bek tham loin ah Topa a diakdiakin ah tu laitakin ka pianna uh ahi Kawlgam mahmah zong ka phawk uh hi. Topa, Kawlgam ah buaina na theihsa hi. Topa, hih Kawlgam buaina a manlang a ven mengmeng theih nadingin nangmah in kumpite lungsim sungah na sem in ah, mipite a it le nangmah hong zahtak kumpi Kawlgam ah hong piankhiat theih nadingin nangman Kawlgam mahmah zong thupha hong piaksak ngiat ta in. Tua bek tham loin ah Topa, hih Malaysia kote in gambel a ka omnate uh ah Malaysia uk kumpite mahmah zong thupha hong piaksak inla, ko gambelte tungah itna hehpihna hong nei in ah Topa, suakta taka hong omsak theih nading uh nangman amaute lungsimte na lawng ngiat ta in. Tua bek tham loin ah ko gambel a omte mahmah zong mi gam mi lei ah Topa omdan siamin, gam mite i deih loh le muhthadah huai gamtatnate zang het loin Topa, hih gam neite gam mite a dingin ah phattuamna a pia thei gambel ka hih theih nadingun nangmah in kote zong omsiamna, heksuk hektohna, kampau mukpaute ah Topa, amau deihna tawh a kituak a ka om theih nading uh Topa, nangman na Kha Siangtho in kote hong makaih tawntung ta in. Tua bek tham loin ah Topa, hih Malaysia ah a kipawlna makai ahi community tuamtuam makaite ta leh, UN makaite ta leh, nangmah in thupha hong piaksak inla, ko gambelte a dingin ah phattuamna hong pia thei makaite a hih theih nadingin nangman pilna cimnate ta leh, itna hehpihnate hi ta leh a neih theih nadingun nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Tua bek tham loin ah Topa, beisa un ah kong et kong thumnate nong dawng a, naupai tampi zong Topa, nau nei in ah, cidam takin ah Topa, na mainuai ah hong ki-ap zong tampi om khin hi. Tu-in ah Topa, nau a pai lai na tate, na tanute ka phawk uh hi. A min kong lawh thei uh ahi Nu Lun Bawi, Nu Cing No, Nu Lam Nu, Nu Ngai Boihte Topa, naupai in om lai uh hi. A naupainate uh Topa cidampih in, buaina nawngkai nawkkhaknate om het loin Topa, a hun a cin ciangin cidam takin ki-at kikheite kul het loin, zato hoih zato nuamte tuakin ah cidam takin nu le nau hong kikhen siang dongin, a kisam sum le pai dongin ah Topa, nangman Jehovah Jireh hong kisik inla, buaina nawngkainate om het loin ah Topa, nau a neih theih dongun nangma Kha Siangtho in na na ompih ngiat ta in. Topa, tu laitakin ko cidam a na mainuai ah kong kun thei uh hangin, hih biakinn ah hong pai thei lo cina a omte zong ka phawk uh hi. A diakin a min a kong lawh thei uh Nu Cing Khan Lun, Pa Mang En Khup, Nu Huai Pi, Pa Thang Suan Deih Piang, Nau Lang Pu, Nau Mawi No, Nau Hoih, Nau Hoih le veng tuamtuam pana Topa cina luna a om na tate khempeuh zong ka phawk uh hi. Amaute natna satnate kibang kim lo hi mah taleh Topa Pasian nangmah in ah amaute na veh inla, a natna satnate uh panin dam siangthonate hong piaksak inla, cidam takin hih na mai nuai-ah Topa na biakbuk sungah lungdamnate ci hong pang kik thei dingin ah nangman cidam ludamnate hong piaksak ngiat ta in. Tua bek tham lo Topa, tu laitakin thungkia a om na tate, mat le hehna om na tate a mina kong lawh thei uh ahi Suisui pa le Lucas nu le pate zong ka phawk uh hi. Tua bek tham lo in ah Lian Lam Cin, Pau Bawi, Thang Khan Kim le Ma Engate ka phawk uh hi Topa, amaute zong na na ompih in. Thungin mial sungah Topa lungkiatna tampi om kha ding hi. Nangmah Kha Siangtho in na ompih inla, na hehnem inla, amau lungkiatna thanemnate panin thakhauh in, nangma sungah Topa khamuanna a neih theih nading un na Kha Siangtho in na ompih inla, a hun a cin ciangin thung panin cidam takin ah Topa hong suahtak theih nading uh lampite zong honsak lai ta in. Tua bek tham loin ah Topa mithak hong paithak na tate khempeuh zong nangmah in thupha hong piaksak inla, nasep nei nai lote Topa nasep a muh theih nading uh leh UN ngah nai lote hong UN a ngah theih nading uh lampite hong honsak inla, hih Malaysia Topa a suakta taka ka om theih nading uh leh Topa nasepnate zong Topa baihzawk deuh theih nadingin UN katte mah kisam ahih manin tuate ah zong Topa nangman na ompih inla, UN katte a ngah theih nading uh lampite zong na na honsak ngiat ta in. Tua bek tham loin ah Topa sawt loin ah biakinn thakte luah thei ta ding ka hih manin lungdam ung. Topa Pasian, hih biakinn thak a kilamnate ah nangmah in hong ompih inla, buaina nawngkainate om het loin cidam takin a sem a bawlte in zong sem thei in ah, a hun a cin ciangin Topa hih tu kha sung mahmah a ka zawhsiang theih nading uh leh mai kha ciangin ah Topa nangmah biakpiakna mun thakte ka hon theih nading uh nangman lampite hong honsak inla, cidam takin ah ka zawhsiang dong uh nangmah Kha Siangtho in hong ompih ngiat ta in. Tuni a kote kha nong vak ding na tapa Sia Ha Hang mahmah zong thupha hong piaksak in. Ama kam le mukte hong zang inla, amah i genkhiat ding na kammalte ko a za ngaite dingin ah nuntakna thak, khalam kilamthakna le kiphungvuhna hong hisak ngiat ta in. Ka hunte uh kipat pah a laizang a tawp dong na Kha Siangtho in nangma deihna banga nong ompih a nong gualzawhpih ding lunggulhin, sihna pana hong tankhia ka Topa Jesu khat bek min siangtho suangin deihna sapnate ngenin na mainuah hong ki-ap hong sangin a vanglian ka biak Topa Pasian aw. Amen. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pian lungnopna. Amen. Eite ai-awh in ah a huam thungen ang neihsak upapa tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah la hong saksak in ah Lia Nuam Boih sam hi ni. Cimawh mah kong cih la tawh Pasian min phatna nei nung. Hello. Mary mu ne pin ni de, wa de, kuro ta na de. Pin ne pi de, chun no ye te ta ko. Lamal hoihtak le aw hoihtak tawh Pasian min hong phatsak a tano gel Topa mailam hunah hong zasak semsem ta hen. Tuna sumpi hanthawn John pa sam ding hanga sumpi khuansak dinah Pa Singpi le Pa Sawmpi maw, cial ding hanga sumpi don sunga la hong kigensak dinah Tang Muan Lian le a pawl maw. Tuna sumpi hanthotna ngai ni. Happy Sabbath. Sumpi hanthawn ding cia nung nipi a hong kiseh a ka bang teng gen ding ka hiam, ngaihsunsun in a cimte om lel ding aite nipi nite amau khiat ziau lel ning e ka cih leh ka ngaihsutsut leh tu kal sung tawntung khiat lel ning cih tawh om om in a zan ni cianga Sia Thu Mung in message hong khak kik in a nang ding na hi maw hong ci, hi mah a ve aw. Ka ngaihsutsut leh tuni bek hi takteng a kei din khuan om ta, mai nipi ciang ding kha nawn lo ding. I biakinn lui kitaisan ta ding, mai nipi bek om lai ding kha nawn lo ding kaih cianga ci. Siam ta leng, siam ta kei leng ciang ding hing in a, a hanthot huai penpen ci leng keimah hing. A piakhia zo lo penpen. Kei lianpi in a nung nipi a, a piakhia zo ding teng cia khut hong lamsak in a neu pen 50 nuaisiah nangawn a tu dong lam nai lo. Pasian in bel lampi hong honsak veve inteh cih khat ngaihsun kiukiau kawm tawh. Tu kal sunga ka ngaihsutsutna hong om pen bang hiam cih leh sumpi pen en neih le lam pen ei piak kisa. A pia taktak pen Pasian ahih lam kiphawk kha lo. Bang hang hiam cih leh ei a dinga i piak theih sunsun pen Pasian hong piakna thatang ci le sa cidamna hong piakna pana i sepkhiatte i piak sunsun sawma khat ahi a, sumpi ahi zong i piak ding pen tam het lo. Sawma khat hi le sawma khat bekbek mah i piak ding pen en pen tua pen haksa sa lai. Pasian in bangzah hong pia hiam cih pen i ngaihsut phatphat ding kisamsa ing. Nisimin bangci dia en cidam in a ut banga i duh i dah neh, lungnuam taka khua phawk lo a nui liahliah thei, tua bekbek zong Pasian tungah lungdam i kohkoh ding hi sa ing. Bang hang hiam cih leh tu laitakin mi biakinn nangawn tung zo lo, a duh zong ne thei lo, a gen nop uh zong a gen thei lo mi tampi kawmkalah Pasian in eiteng pen hih banga hun hoih hun pha hong pia ahih manin lungdam thu i puak hi. Tua Lai Siangtho nipi sim phiala a kisim den khat, mun khat mun nih ngaikhawmin tua tawh tha la khawm ding hi hang. Marka a lian 12 a neu 41 pan hong sim ning. Marka a lian 12, Lai Siangtho pua a en nuam khawng i om leh Thuciam Lui sungah na om lo ding hi, Thuciam Thak sungah. Marka a lian 12 a neu 41 pan Ka sim theih tantan hong sim ning inah, limtakin na ngaih kei vua leh kei laisim pen mi banga siam lo ih cianga hong hi bualbual thei in, no zong a Lai Siangtho mahmah na en leu cin kician zaw lai inteh. Marka a lian 12 a neu 41 pan hong sim ning. Biakinn sumpi khiatna kuang gei-ah Jesu tu a, mihonte in sumpi a khiat laitak un a en hi. A haute in tampipi hong khia uh hi. A zawng meigongnu numei khat zong hong pai a, sumnen